Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Пӗрлехи проектсен пуҫламӑшӗ Чӑваш Республикинче паян Архангельск делегацийӗ. Пирӗн усламҫӑсем вара Челябинск облаҫӗнчен таврӑнчӗҫ. Сиен кӳмесӗр сыватакансем ӗҫ династийӗсен ярӑмне Элӗкри Прокопьевсем тӑсаҫҫӗ. Ҫирӗммӗш хут Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ балет фестивалӗ «Спящая красавица» спектаклӗн ҫӗнӗ курӑнӑвӗпе уҫӑлчӗ. Архангельск облаҫӗн делегацийӗ Шупашкара килсе ҫитрӗ. Пирӗн предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашас умӗн вӗсем Министрсен кабинечӗн председателӗпе Иван Моторинпа тӗл пулчӗҫ. Икӗ кунта хӑнасем пилӗк района ҫитсе килме палӑртнӑ. Кунти предприятисемпе тата уйрӑм хуҫалӑхсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашасшӑн. Икӗ енӗн пӗр тӗллев – пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси. 2014 ҫулта кун пек тӗлпулу пулнӑччӗ. Халӗ пирӗн тӑрӑхран Архангельск облаҫне ҫӑнӑх, пылак ҫимӗҫ, тумтир, пушмак, сӑрӑ, йывӑҫ тирпейлекен оборудовани илсе каяҫҫӗ. Малашне тиев турттармалли цистернӑсене те унти хими завочӗ туянӗ. Архангельск облаҫӗ яланах пахалӑхлӑ пулӑпа палӑрса тӑнӑ. Ҫулталӑкне 150 ытла тонна тытаҫҫӗ. Шӑнтнӑ пулла халӗ пирӗн пата та ӑсатӗҫ. Республикӑри аграрисем Архангельскри ҫӗрулмие лартса ҫитӗнтересшӗн. Унти ӑсчахсем иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑрлӑхне ҫӗр ытла сорт кӑларнӑ. Ҫакӑн пек суту-илӳре, экономикӑра, наукӑпа техникӑра тата ытти тытӑмра килӗштерсе ӗҫлесен тавар ҫаврӑнӑшӗ ӳсӗ. Икӗ региона тата та аталантарма ҫӗнӗ хӑват хушӗ, пӗтӗмлетрӗҫ паянхи тӗлпулура. Чӑваш Ен усламҫисем вара Челябинск облаҫӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсенче пулса курчӗҫ. Пӗрлехи проектсем пирки калаҫрӗҫ. Челябинск облаҫӗ какай, чӑх какайӗ тата ҫӑмарта туса илессипе Раҫҫейре малта. Агропромышленноҫ тытӑмне кунта нумаях пулмасть аталантарма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен опычӗ ытти регионшӑн уйрӑмах кӑсӑк. Челябинск облаҫӗ промышленноҫ регионӗ. Пилӗк-ултӑ ҫул каялла пысӑк предприятисем ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенке ял хуҫалӑхне хывма пуҫланӑ кунта. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин ял хуҫалӑхне аталантаракансене ҫӑмӑллӑхсем пама шантарни илӗртнӗ. Ун чухне Европа ҫӗршывӗсенчен Турцирен апат-ҫимӗҫ кӳрсе килме чарассине никам та чухламан паллах. Апла пулин те ҫак производствӑсем шӑп вӑхӑтлӑ тата вырӑнлӑ пулса тухнӑ. Ариант агрофирмӑна икӗ ҫул каялла уҫнӑ. Инвесторсем тӳрех 14 миллиард тенкӗ хывнӑ. Чӑваш Ен делегацийӗ какай фабрикинче пулчӗ. Анчах ку агрофирмӑн пӗр пӗчӗк пайӗ ҫеҫ. Вӑл тулли циклпа ӗҫлет. Выльӑх апатне ҫитерессинчен пуҫласа кӑлпассисемпе какая сутасси таранах йӗркеленӗ. Ҫакӑ пахалӑха тытса пыма май парать. Эпир уҫӑ предприяти, никамран та нимӗн те пытармастпӑр теҫҫӗ. Хӑнасем умӗнчех лабораторире кӑлпассие ятарлӑ хатӗре кӗртсе вӑл мӗнрен тӑнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӑмарта туса илессипе Челябинск облаҫӗ Раҫҫейре пӗрремӗш вырӑнта. Ку енӗпе те тулли цикллӑ пысӑк предприятисем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри, Челябинскри чӑх-чӗп фабрики. Унӑн ертӳҫи Александр Чернецов пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑх-чӗп каяшне те ӗҫе яраҫҫӗ, ҫӗрсене органика удобренийӗ ҫеҫ сапаҫҫӗ. Ҫулсерен 100 000 тонна каяш илсе тухаҫҫӗ. Ҫӑмарта чӑх айӗнчен тавар туянакан патне ҫитиччен чи нумаййи 36 сехет иртет. Пысӑк сетьсемпе ӗҫленӗрен вӑл тӗрлӗ региона саланать. Чуриловӑри агрофирма теплицӑсенче пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Ҫулталӑк тӑршшӗпех ку опытпа пирӗн регионта усӑ курасшӑн. Кӑҫал Чӑваш Енре 2 гектар хӗлӗпе ӗҫлекен теплица тума пуҫласшӑн. Вӗсенчен тухӑҫлӑх енӗпе те вӗренмелли пур. Кунта пӗр тӗм хӑяртан 90 килограмм ҫимӗҫ илеҫҫӗ. Халӗ 120 ҫитересшӗн. Мӗн палӑртса хӑварас килет кунта? Вот Челябинск облаҫӗнче эпир чӑнах та куртӑмӑр, наукӑпа производство паянхи кун тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пыраҫ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл паянхи кун наукӑсӑр нимле производство та ытти ҫӗршывсемпе вот импортсем ӗҫленипе пӗр-пӗр конкурентлӑ пулса ӗҫлесе пыраймасть. Ҫавӑнпа пирӗн ҫыннисем пур, науки пур. Вот ман шутпа пирӗн ҫак тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеччӗр тесен наукӑпа производство ӗнтӗ пирӗн вӑй хумалла. Делегаци наукӑпа производство ҫыхӑнӑвӗ пирки ытти тӗлпулусенче те калаҫнӑ. Калӑпӑр, агроинженери академийӗпе пӗрле ял хуҫалӑх тракторӗсене тата вӗсем валли хушма техника тӑвассине сӳтсе явнӑ. Ҫак тӗлпулусене пӗтӗмлетме иртерех-ха. Вӗсем ӗҫлӗ килӗшӳсемпе вӗҫленессе шанать делегаци. Ҫитес вӑхӑтра вара Челябинск облаҫӗн ертӳҫисем тата предпринимателӗсем Чӑваш Ене ҫитӗҫ. Пӗлтӗр 500 ҫын Шалти ӗҫсен министерствине шӑнкӑравласа тӳре-шара взятка илесшӗн пулнине пӗлтернӗ. Тӗслӗхсен 35 процентне уҫӑмлатнӑ. Ҫапла майпа чылай преступление сирме май килнӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Коррупципе кӗрешес енӗпе Чӑваш Енре ятарлӑ комисси ӗҫлет. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич йышӑнӑвӗпе Чӑваш Республикине коррупцие хирӗҫ кӗрешмелли мерӑсене пурнӑҫ кӗртмелли пилотлӑ регионсен йышне кӗртнӗ. Пӗлтӗр республикӑра коррупциллӗ 290 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Уҫса панӑ уголовлӑ ӗҫсемпе 760 миллион тенкӗлӗх сиен кӳнине палӑртнӑ. Вӗсенчен 70 процентне тавӑрса панӑ. Патшалӑх тата муниципалитет органӗсенче ӗҫлекенсем тунӑ преступленисен йышӗ хальлӗхе чакман. Ытларах вӗсем взятка илнипе, улталанипе, ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса пайта илме хӑтланнипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламанран укҫа шыраса илеҫҫӗ. 10 миллион ҫурӑ тенкӗ хальлӗхе тӳлесе татман. Суд йышӑннӑ исксем те пур. Анчах республика бюджечӗ 40 миллион тенкӗ ҫухатма пултарать. Михаил Игнатьев парӑма кӗнисен списокне хатӗрлеме хушрӗ. Пирӗн тӗллев ҫак ҫитменлӗхсене шута илсе право докуменчӗсене улшӑнусем кӗртесси, терӗ вӑл. Малашне йӗркене пӑсма май ан юлтӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков. Республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул демографи ӳсӗмне ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗр 2014 ҫулхипе танлаштарсан 872 ҫын нумайрах ҫуралнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗ те ӳсет, вӑл 71 ҫулпа танлашать. Сывлӑх сыхлавӗнчи 2015 ҫулхи кӑтартусемпе кӑҫалхи тӗллевсем пирки паян ведомствӑн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫулсерен медицина пулӑшӑвӗпе усӑ куракансен йышӗ ӳсет. Анчах ку чирлекенсен шучӗ ытларах пулнине пӗлтермест. Ҫынсем хӑйсем тӗллӗн мар, тухтӑр сӗнӗвӗсене шута илсе сипленме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан кашни ҫын 11 хут поликлиникӑна ҫӳренӗ. Вӗсенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ васкавлӑ пулӑшу бригадине чӗннӗ. Медицина пулӑшӑвӗ пурне те тивӗҫтерет-и? Ку енӗпе ятарлӑ рейтинг хатӗрленӗ. Атӑлҫире пирӗн республика тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Паллах, шур халатлисем ку лӑпланмалли кӑтарту пулманнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ, терӗ сывлӑх сыхлавӗн анлӑ коллегине ертсе пынӑ май Алла Самойлова министр. Медицина пулӑшӑвӗ пахалӑхлӑ ҫеҫ мар, вӑхӑтлӑ та пулмалла. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗ ку ыйтӑва татса панӑ темелле. Васкавлӑ пулӑшу автопаркне ҫӗнетнӗ. Ку енӗпе уйрӑм ҫын предприятисемпе килӗшӳсем тунӑ. Йывӑр аптранӑ пациентсене регионти центрсене илсе килме май пур. Кунта вӗсем пысӑк технологиллӗ пулӑшу илеҫҫӗ. Ку вара «Единая Россия» парти проекчӗ. Унпа килӗшӳллӗн йывӑр диагнозлӑ ҫынсене ҫӗнӗ мультимеди, цифра технологийӗсемпе усӑ курса операцисем тӑваҫҫӗ. Онкологи чирӗсем 21-мӗш ӗмӗр амакӗ. Республикӑра ку чирпе тӗллевлӗ кӗрешеҫҫӗ. Кӑҫал онкологи диспансерӗн ҫӗнӗ хирурги комплексне уҫӗҫ. Чире малтанхи тапхӑрсене тупса палӑртас тӗллевпе кунти тухтӑрсем районсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, маммологи патрулӗ чылай яла ҫитнӗ. Кӑкӑр шыҫҫин ракне малтанхи тапхӑрта тупни операци хыҫҫӑн тулли пурнӑҫпа пурӑнма май парать. Фельдшерпа акушер пункчӗсем пурри сывлӑха пӗрмай тӗрӗслесе тӑма тата тухтӑр сӗнӗвӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшать. Ҫавӑнпа ҫитес виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре тепӗр 50 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӗҫ, вӗсен йышӗ 150 ҫитӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев профилактика тата диагностика пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Паян республикӑра 730 спортзал, 66 бассейн, 11 стадион, кашни районтах физкультурӑпа сывлӑх керменӗсем, велосипед ҫулӗсем пур. Вӗсем пурте ӳркенмесен сывлӑх упрама пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен 38 проценчӗ ҫакна ӑнланать, куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. Вӗсен чирлеме те вӑхӑт ҫук, терӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев, Республика. Сывататӑн пулсан сиен ан кӳр. Элӗкри Прокопьевсен медицина династине тытса пыракансем Гиппократӑн ҫак сӑмахӗсене 180 ҫул пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ шӑпах икӗ ӗмӗре ҫывхарать. Тӗлӗнмелле те, Инна Никанорова мӗн пӗчӗкрен больница шӑршине кӑмӑлланӑ. Медиксен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер больницӑна час-часах килсе ҫӳренӗ. Сыватакансен династийӗнче вӑл чи кӗҫӗнни. Мана ҫакӑнта шур халатлӑ ҫынсем вӗсем мӗнле тӑрӑшса ӗҫлени илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та эп хамӑн пурнӑҫа ҫак профессипе ҫыхӑнтарма шутланӑ мӗн пӗчӗкренех. Шкула кайсан ман ҫак тӗллев ҫирӗпленнӗ кӑна. Амӑшӗпе унӑн икӗ аппӑшӗнчен, хӑйӗн пӗртӑван аппӑшӗнчен Татьянӑран тӗслӗх илсе Инна тухтӑра вӗренсе тухнӑ. Халӗ вӑл Элӗкре тата ҫывӑхри 11 ял ҫыннисене йышӑнать. Терапевтсӑр пуҫне дерматовенеролог пулса та тӑрӑшать. Унӑн аппӑшӗ Татьяна та ҫак больницӑрах ӗҫлет. Эпӗ хам пӗчӗклех куҫлӑх тӑхӑннӑ май ман ҫынсене сывӑ куҫлӑ тӑвас килетчӗ. Ҫавӑнпа эп ҫав профессие суйласа офтальмолог кайнӑ майӗпе Элӗке килме шутларӑм. Тӑван ял, тӑван районах. Тӑван район мана ялан килӗшет. Хӑвӑн район ҫыннисене те тӑван вырӑнне хурса ӗҫлеп хӑш чухне. Татьянӑпа Инна амӑшӗ Людмила Васильевна тивӗҫлӗ канура. Вӑл хирурги уйрӑмӗнчи медсестра пулнӑ. Унӑн икӗ аппӑшӗ Галина тата Елизавета та халӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Тинех пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреме вӑхӑт ҫителӗклӗ. Апла пулин те кашни тӗл пулмассерен кирек мӗн пирки калаҫу пуҫлансан та медицина патне ҫаврӑнса ҫитет вӑл. Галина Васильевна анестезиологи тата хирурги уйрӑмӗн аслӑ сестри пулса тӑрӑшнӑ. Унта та, кунта та ҫын пек ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Каҫхине операцисем вӑхӑтне чӗнсе илнӗ мана ҫын пек. Ҫӗр ҫавӑрман каҫсем питӗ нумай пулнӑ. Ачасене операцисем тунӑ. Вӗсен ҫывӑрттармалла пулнӑ. Вот ҫавӑн пек ӗҫ пулнӑ. Эп хамӑн ӗҫе юратса ӗҫлеттӗмччӗ. Все равно вот ывӑннӑ-и эп, йывӑр пулнӑ-и, ун чухне ҫамрӑк пулнӑ. Пӗр вӑй-хала шеллемесӗр чӑнах та ҫын пек тӑрӑшса ӗҫленӗ медицина системинче. Елизавета Васильевна санитарипе эпидемиологи станцийӗнче медсестра пулнӑ. Династи пуҫарса яраканӗ вӗсен амӑшӗ Александра Михайловна Прокопьева пулнӑ. Вӑлах Элӗк районӗнчи Этменре санитаркӑра тӑрӑшнӑскер хӗрӗсемпе мӑнукӗсене ҫынсене профессие юратма вӗрентсе хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Республикӑра пурӑнакансем Мускавпа Мари Эл театрӗсен постановкисене, тӗнче балечӗн ӑстисен ташшине курса пахалама пултараҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ 20-мӗш фестиваль пуҫланчӗ. Уяв «Спящая красавица» балетӑн ҫӗнӗ курӑнӑвӗпе уҫӑлчӗ. Фестивале пӗтӗм хула пуҫтарӑннӑ тейӗн. Искусствӑн ку тӗсне кӑмӑллакансем юратнӑ артистсене курас тесех килнӗ. Вӗсем вара юратнӑ кураканӗсем валли хӑйсен сӑн ӳкерчӗкӗсенчен курав йӗркелени нумайӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулчӗ. Хуть те хӑҫан та, хуть те мӗнле театра илес пулсассӑн та, оперӑпа балет театрӗ вӑл, драма театрӗ вӑл, мӗнле те пулса фестивале хутшӑнсассӑн, калӑпӑр, кунта кӑна мар, Мускавра иртет-и вӑл, Питӗр хулинче е ют ҫӗршывра пулса иртет-и вӑл, вӑл пуриншӗн те пултарулӑх ҫыннисемшӗн вӑл ҫав тери пысӑк вӑл вӗрентӳ урокӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ. Вӑл, паллах, ҫӗклет, артиста ҫӗклет тата ҫӳллӗрех шая, татах та лайӑхрах ташлама, юрлама, ӑсталӑха туптама вӑл, паллах, вӗрентсе пырать вӑл. Залра аншлаг, пушӑ вырӑнсем ҫук. Театрӑн балет труппин ертӳҫи Данил Салимбаев тӗнчери конкурссен дипломанчӗ. Куракана ҫине-ҫинех паха спектакльсемпе савӑнтарать. Декорацисемпе костюмсем, хореографи пӗрремӗш ҫеккунтсенченех куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ. Ҫак спектакле курма ӗлкӗрейменнисем ӑна паян та пахалама пултараҫҫӗ. Ыран вара кӳршӗсем, Мари Эл артисчӗсем «Мастер и Маргарита» постановка илсе килӗҫ. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Мускав ӑстисем «Соловей и розы» спектакль кӑтартӗҫ. Гала-концерт акан виҫҫӗмӗшӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.